Club Junta, building better Africa. Akatondwa na mando kuzatulukiranso pa radio. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Atiyendeli monse panonso pa radio lomwe. Muli ndine one DJ Rory na Munyanane mphunzitsi wa ma DJ Mr. Malawi. Muli bwanji ndo pa ceremony muli pati mukuyendera pati. Kodi ichi ndi chikhalidwe chathu chopasana moni muli pati. Mukuyendera pati. Ine kuyakula sindita akapusana ndende asowesa. Banja lako likatha kupita kukakwatira mkazi wa nyowani. Ndiye kumene kuchoka mapangidwa konkhaza umathanthayizina kupanga chiganizo kubwerera kwa mkazi wako wakale. Pamene paja sikuti kumakhala kupusa ya koma umakhala kunena kuti kwa mkazi wa nyowaniyo waonako zokhoma. Mwina mkazi wako wakale amagona atavula mukayambana, pamene wa nyowaniyo akugona atavala. Kumangira bambo masaikirini, kuvala bambo kabudula lako lomwe, ndi kumagona atavala kabudula lako. Ndi pamene umazapanga chiganizo kuti no ndibwerere kwa mkazi wanga wakale. Tiyendeli mozo musanisiyendeka. Umene undi mkulu weko umene tifuna kuti tikambirane lero. Mu 2019 kudachitika chisankho. Kudachitika chisankho adanena kuti ayi chisankho sichidachitike bwino. Tikuyenera kuti tibwereze. Ndipo chisankho chinabwerezedwa mu 2020. Chitabwerezedwa chisankho mu 2020 unapezeka kuti azipani zina zinapanga mgwirizano. Kunali ndi tumulu wa zipani chifukwa nthawi imene DPP inapeza mavoti 1 million plus, ndiponso aja a UTM nawonso anapeza 1 million plus, achakweranso nawo adazapezanso 1 million plus. Je 1 million plus kuphatikizanso 1 million plus ya Chilima. Anthu aja adagwirizana kunena kuti okay kuti tigonjese DPP tipange bwanji. Pakufunikira tu apa tiphatikizane. Ndiye tinaona Joyce Banda anali mmenemo, Enoch Chihana anali mmenemo, Arasi Komen anali mmenemo, Akamuzu Chiwambo anali mmenemo. Iya imwe chidule tingoti munali zipani 9 zimene zimafuna kuti zikangane ndi DPP. Ndipo kudali mkangano udachitika. Mapeto ake anthu iyayi azipani 9 adawina. Atawina anthu azipani 9 anthu aja anaona kuti iyayi apa basi tayiphula. Atangoyamba kulamulira ndiye kudali kuba. Ndiye kudali kuatafuna anzawo omwe amene adayenda nawo limodzi. Achipani cha MCP kudali kuba komanso kudali kutafuna anzawo omwe anayenda nawo. Iya tinaona Joyce Banda akutuluka mu mgwirizano atatafunidwa ndi MCP. Kenaka tinaona Enoch Chihana so nawo anatuluka mu mgwirizano atatafunidwa. Kenaka iye Akamuzu Chiwambo nawonso nkuthawa mu mgwirizano mukutentha. Akakhala Saulos Klaus Chilima ndiye ndi uja adakamutafunira mpaka na kuchikangawo. Uyo ndiye adachita kuchecheta zeni ndi kutafuna ni mafupa omwe. Ayi MCP akafuna kutafuna alibe chisoni ya. Amatha kuziguguda pa chifuwa kuti aye ifeyo pa tikiti yathu panali chakwera. Zipani zinazo ife sitiziziwa ya. Anthu opanda ulemu ayi MCP. Anthu amene amathandizidwa nkuthandizidwa nkuwina boma. Kenaka anzawo aja nkuwatenga ngati agalu zisiru. Anthu ayi MCP opanda ulemu. Kunali to ankaka akafuna kuyankhula mayankhula ngati mawa kulibe. Kunali chimwendo akafuna kulalata bambo amalalata ngati mawa kulibe. Anthu opanda ulemu. Pamene padaziwikira kuti anthu achipani cha MCP ngopanda ulemu. Anangotenga moyo wa mbuye wawo Chakamuzu uja adapha Nsangala, adapha Gadama, adapha Otoni Chirwa, kwatafuna anzache amene adamuthandiza kuti chipani cha MCP chiziwike kuno ku Malawi. Adautenga moyo umene uja mpaka adayenda nawo mu 2020 mpaka na ndikutafuna anzawo. Chipani choipa kwambiri, chipani cha magazi, chipani chimene chisazabwerenso.
Ndiye Amalawi atakhala pansi kuyitembenuza ndi kuyinunkha ndi kuyiona sesa. Anaona kuti nkwabwino tibwerere kwa mkazi wathu wakale. Chifukwa mkazi uyu ndiye akutitafuna. Watafuna ndalama zonse za COVID. Watafuna ndalama za federeza kukagula federeza kubushali. Watenga ndalama za mafuta wazitafuna. Komanso Amalawi nkwatafunisa chiteze. Nkumapasa anthu federeza nthawi yokolola. Ndikumapanga anthu skani nkwauza kuti tikubwereserani federeza. Nkumabera Amalawi 30,000. Malawi aitembenuza inunkha ione. Akuti uyuyu atipha uyu. Nkwabwino timuchosemo. Naye Mulungu kumwamba ndikuzakwiya zeni. Mvula bambo osabwera yayi. Imati ikamabwera mvula imangubwera yachisokonezi. Amalawi osakolola nkukolola komo. Ndati tuzinaliko mu ulamuliro wa MCP. Osogozedwa ake Chakwera. Akati apite ku parliament bambo akanene sona yonama. Ndiye nkunamiza ziko lonse la Malawi amvekereni ndapanga zinthu ine. Chakwera abale enu ndisaname. Amene uja sanali munthu ija inali ndondocha. Kuchoka pamene pa abale enu ndiye kunazabwera sopano anyamata azikwanji. Amene anaphunzisidwa kuntakataka. Ndiyetu amakhapa anthu zeni. Ndikumapita ku parliament kumakaphulisa mataya. Malawi aitembenuza ione. Nkwabwino bola ndibwerere kwa mkazi wanga wakale. Chifukwa Malawi adapanga chisankho nkubwerera kwa mkazi wa wakale. Ndiye ine lero munyanane ndabwera kuzachenjeza kwa mkazi wakale iyo. Kunena kuti mwamuna kwa akakusiya banja. Kena kandi kuzakubwerera amakhala kuti wakukumbukira pazabwino zimene yonka nchitira. Koma sopano nchifukwa chani mamuna yanavumbuluka pakhomo pakukakwatira kwina. Mwina tu wangobwerera ncholinga choti azisakasaka so mkazi wina. Mwina tinene kuti Amalawi angobwerera ku DPP ncholinga choti azisakasaka kuti kodi kusogolo kuno atilamulire ni ndani. Ili tundifunso limene sopano inu ndine tizifusana. Kuti kodi Amalawi abwerera ndi mtima wawo wonse ku DPP. Koma ngati abwerera ndi mtima wawo wonse. Kapena mwina akufunanso kusakasaka boma lina kusogolo kuno. Chifukwa tuwa banki nkhonde na yako yangana kunena kuti ine ku 2030 ndilamulira. Uja wa banki nkhonde uja upanda ni maeriyo uja. Upanda maeriya uja. Uja upanda ma constituency uja. Panopa panonga ni mamutu uja na yako yangana konkoto. Akuti ine 2030 ndilamulira. Naye akakhala uyu anadyesa anthu chiteze ndi kuba ndalama za COVID. Nayenso akuyangana so kuti inetu koma 2030 ndifuna kubwererapo. Ndiye mafuna ndifunse pano. Kunena kuti kodi Amalawi pobwerera kwa mkazi wawo wakale. Abwererako ndi mtima wonse. Chenjezo langa lipite ku chipani cha DPP. Ndipongeso choncho bwanji. Tinaonda. Mwalindina wa DJ Rodi na munyanane mphunzitsi wa DJ Mr. Malawi. Ndifuna ndichenjeze chipani cha DPP. Sasa ndikuchitira kumuzingo ine ndikuzimba. Kulilululu wa mabuto. Sikubanga chikwatula. Ndikuti tu ndikuchenjeza. Kuchiunikirisa chipani cha DPP. Akufuna kuti cholinga chikulisa. Akumalirira malo woti sitaolake. Profesa Arthur Peter Mutharika zikuoneka kunena kuti akusanzika atuteremu yawo yomaliza ndi yomweyi. Ndipo pamene Profesa Arthur Peter Mutharika akupita, Amalawi akuzifunsafunso. Kodi akubwera ni ndani? Atazalamulire DPP ni ndani? Atazakhale pa mpando 2030 wa chipani cha DPP ni ndani? Mipungwepungwe imene kuchitika ku chipani cha DPP azakhale president ni ndani? Mafunso a Malawi nkumabwatuka pamutu. Ndikumabwatuka pamutu ndikumafunsana mafunso. Ndiye ine chenjezo langa nali. Ndimati a DPP mulamulire ndi cholinga chonena kuti mwalamulire Amalawi bwino. Cholinga choti 2030 asazapombonezeke. Mukangolamulira bwino inu ya chipani cha DPP. Muziwe kunena kuti Amalawi simuzapomboneza.
wina aliyense amene mutinu muzayimike ku DPP anthu azankonda chifukwa wa banki nkhonde naye akukonzekera 2030. Chipani chopanda ma area nawo chikuyang'ana kumeneko. Adaliso Kabambe ndi UTM nawonso akuyang'ana ku 2030. Nayenso chakwera kuyang'ana konko ku 2030. Ndiye mafuna ndinene pano kunena kuti Amalawi 2020 adavotera kunena kuti ife ngakhale uyu ali ukalamba koma tikamvotera ukalambayo. Chifukwa chana manena kuti tikamvotera ukalambayo chifukwa cha ntchito zake, chifukwa cha kudekha kwake, chifukwa cha mmene Amalawi anaonera kuti wokalamba imwe ndi amene angatithandize. Ndiye mafuna ndikambe pano kunena kuti chisankho cha 2030 chizakhala chisankho chovuta kwambiri. Chizakhala chisankho chovuta kwambiri ngati ino ya DPP simulamulira bwino. Ngati ya DPP simulamulira bwino chisankho cha 2030 simuzadusa moyera. Amanena kuti kuthyola khobwe ndi mawa. Ife tifuna tikuuzeni pano kunena kuti naiwala kunena kuti kuimba uku ndi kwa Iron Ntopola kuchokera kuthyola. Akuti kwa munyanane upanga bwa talongosola bwino funa kumvera ife. Ndikumango mama dandaulo oka kutokera kwa longo wanga kumaso waji mwene anga kuti akulandidwa malo ikaili Yeni mafuna ndikambe pano kunena kuti musapomponeze Amalawi. Panopa anzano amene ali ku opposition wa kunola mano ndi cholinga choti 2030 azapomboneze inuyo. Yeni mafuna ndikambe pano kuti inuyo chimene muchite pano muzingolamulira Amalawi azingomva kukoma. Chifukwa nkhani ya Amares Hotel ikuonesa kuti azunguza kwambiri Amalawi. Kumbukira ndi kunena kuti kudali ena aboma ndi lomweli. Amaba, amapha, amamenya. Iwo nkumanena kuti boma ndiliti siti kusintha. Amalawi to anawayang'ana ntchito zawo kodi MCP yatilamulira bwanji mu 5 years. Kodi MCP tikaivoteranso ni mmene imachitira muja kumenya mmene imamenyera mu. Ku parliament kukapita kumakaphwesa matayala kuja kumene kuja kwa MCP tikaivoteranso 2025. Kodi azationa Malawi ife ngati chani. Tikati tipite kumademo akuti khapa akuti menya. Kodi tikavotera MCP yakuluakulu itipanga bwanji tikangoivotera. Ndi Amalawi anapanga chiganizo kuti no tivotere DPP. Ndipo ataivotera DPP yo ikuyenera kuti itenge step isiye zonse zimene mbuyo mu inkapanga. Yeni mafuna ndikambe pano kunena kuti ino a DPP mupange zoti Amalawi amve kukoma. Musapange zija zimene ena mbuyo mwama kukayikira nazoni. Amalawi akukhulupilirani adakupasani voti pa 16 September chifukwa cha Mr. Nkulukuta Moyo. Nkumanenaso kuti ayakuluakulu ifetu tikukavota chifukwa cha Mr. Nkulukuta Moyo. Ndipo ena amanena kuti ineyo chipani cha DPP akanakhala kuti anayimika kuwina ake kusiya profesa. Ineyo sindikadakavoteranso chipani icho ya. Koma ndikukavota chifukwa choti ayimika Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye 2030 profesa sakhalako. Profesa akupita kopuma. Pano ine ndabwera ndi chenjezo. Alamulira Malawi mizimu azimva kukoma. Anthu amene akugwira ntchito lero ma civil servants azimva kukoma. Ngakhale olo ali amabungwe ena mabungwe aboma komanso osakhala amabungwe aboma azimva kusekemera. Ncholinga choti 2030 ong'ani mamituwa asatenge boma ali. Chenjezo langa limene kupita ku chipani cha DPP. Ine sindimanyozatu chipani cha DPP koma ndimangochilangiza. Ili kuno nditu ndikutali kuno ndikuteba Malawi kondi kwatu kuba kwasalika sizingateke amalewa kuti ningakoze china chilichonse pautenga wamafonyo koma ndibwera masajedwa zoyipa zonsezo ndisathala nazo chomwe chinandifira amamoro malikalipiro kundiuza ndikutiziwa. Ndiye mafuna ndikambe pano kunena kuti pakufunikira kuti muonesese bwinobwino ku chipaniko. Pakufunisisa kuti mukamalamulira Amalawi azimva kukoma. Amalawi asakumbukirenso kubwerera pambuyo ya. Kubwerera konkuja kwa MCP. Chifukwa kwa MCP anthu amazunzikako. Koma bwanji mutolole kuti apapa ndikugawireni kamoni. Ndisanapitirize program chifukwa ndiye kusogoloko ndiye kuli kuzenizeni.
muli bwanji Master Kamasho ndikupaseni moni. Osaiwala Eto za machine ndikupaseni nsomoni. Kumpemba kuli bwanji. Wini kwa maunde ndikupaseni nsomoni inunso abwana muli bwanji. Osaiwala nso ganizani chikaunda muli bwanji abwana inuyo ndikupaseni nsomoni wapa dera. Osaiwala nso Fanuelo Mzende inunso abwana muli bwanji. Reston Justice muli bwanji. Chikondi Majiga Plaza ndikupaseni nsomoni. Osaiwala nso mbale wanga Jonathan Namiwa inunso kumeneko muliko bwanji. Christopher Yohane kumufulu North muliko bwanji ku South Africa bwana. Ndopaseni mono Osaiwala Big Boy. Imene zikuchitikazo saname ineyo zandikwana ndimati ndikangoyimba foni ndikumangoma madandaulo okaoka kutokera kwa longo wanga kumaso wa chimwene anga kuti akulandidwa malo ndikaili nichaleka. Yohane Pongwe Plaza ndopaseni mono Osaiwala nso mbale wanga uyu nso Mr. Flama muli bwanji. Makolo watu Atati abwera muli bwanji Plaza Musa. anatikaila malo Blessings malingamo ya muli bwanji ndopaseni nsomoni. lero mukango Osaiwala nso Christopher Dimini waine muli bwanji za saluni zikuenda bwanji. katinjenga malo wakutera ndi mwayamba pano kufuna anza nuso pano ineyo ndiye ndikangobwera kumeneko kumalawiko ukupangira kuti kuno ndikudali Mr. Alfred ndopaseni nsomoni. Nanga Elias muli bwanji. Yusufu muli bwanji ndopaseni nsomoni. Nkhani yaikulu lero tikukambirana ndi kupereka chenjezo kuchipani cha TPP. Mowa ukakoma suso wa nyimbo. Oro dansi palibepo, oro dansi palibe musana itane dansi. Mowa ukakoma suso wa nyimbo. Antu amango uzana kuti uku mowa watani mowa wakoma. Ukanyunyaso amene wayamba kumwa mowayo amanena kunena kuti akulu mowa wanyunya uliwo. Olo kukhale nyimbo zabwino anthu amabalalika polo muike nyimbo zabwino pamowapo. Anthu amabalalika pochifukwa amasata mowa ukakoma. Ndiye DPP ngati ingakome amalawa azayisatira kuti DPP yakoma. Ngakhale Professor Arthur Peter Mutharika anyamuke azipita azikapuma ku ujeni ku amati ku Page House. Ndiye kuti amalawa azakumbukira kunena kuti kodi DPP yatilamulira bwanji mu 5 years. Nanga MCP adatilamulira bwanji mu 5 years. Akakhala akabambe sanalamulirepo ziko komanso UTM sidalamulirepo. Mwina anthu azangoti iyi tingogwera konkuku ngati a DPP musimuchita bwino. Mwina anthu azangoti iyi tingogwera ku UTM kutu. Nanga tipanga bwanji. Koma inu mukalamulira bwino ndiye kuti anthu azayang'ana ngakhale mutayimika nkhululu. Ngakhale mutayimika pamene popo nkhululu. Muziwe kuti ngati mungalamulire bwino anthu azanena kuti a DPP yatilamulira bwino olo yayimika nkhululu tiye tivotere nkhululu yomweyo. Munyanane to road nene mangogawa watu pa ulere tu. ili kuno ndikundi kutali kuno ndikutema Ndimalize choncho bwanji programu yanga ndikuimba kumene kwa Kana Plush ujanali ndithu Iron Ntopola amene wachokayo. Uyu ndi Kana Plush kuchokeranso mboma lomwe la Tcholo. I'm speaking to Berry, Malo. Summer Berry, how are you? Summer Berry, Summer Berry, Malo. Ndiyati mafuna nene pano kunena kuti anthu tuku MCP sana iwalebe. Anthu zimene yapanga MCP muzi muno anthu sana iwale. Summer Berry, Zoti MCP amakhapa anthu zimene zi anthu sana iwale. Zoti MCP imauza anthu kunena kuti tikupangeni skani. Chipani cha soka chisazabwererenso mboma. Chipani cha minyama kungolowa mboma pa. Nthawi yomweyo njala mpaka natulukira mu MCP njala ku Malawi. Koma tinene chilungamo akulu Professor Arthur Peter Mutharika ndi President wa Ndaliso. Ndipo nene chilungamo maboma akumwera kuno anthu akolola chimanga. Anthu akolola chimanga maboma akumwera kuno anthu ambiri akolola chimanga kwa basi. Kuyang'ana mpunga. Mr. Mkulukuta moyo wachita kumuyanja mpunga. Kuyang'ana soya, kuyang'ana na ndolo mindamu ino tikamayang'ana na ndolo mindamu.
wachita kuyanja bambo na ndolo bambo Mr. Nkulukuta moyo tinene chilungamo mulungu ankondera chaka chino anthu akolola iya yonse amene sakakolola zaka za chakwera chaka chinocho ndimafuna nene pano kunena kuti chaka chino anthu akolola apeza chosunga ndithu nyumba kumazo kuti ndakolola matumba anga 3 koma abalenu chakwera president wa soka chipani cha soka chimene chinazalowa mboma anthu kumangovutika anthu kumadya chitezi chakwera apangire umu president wa soka chakwera apangire umu president wa minyama chakwera apangire umu president wa soka ngati usinamone poso ku Malawi mu 5 years yonse kungochokera mu bambo ni minyama president wa minyama amene asazabwerenso chipani cha minyama chimene chisazabwerenso mafuna ndikuze na Malawi kunena kuti chipani ichi cha minyama musazaise ndipo musazachivotere ndi chipani cha minyama ichi inu osadabwa munthu kungolowa pampando miliri yokhayoka president wa soka ngati amene sinamone chipani cha minyama ngati anthu mizimu yawo imadandaula achina Gadama achina Nsangala achina Otoni Chirwa mizimu yawo imalira daily kumalira kumati koma Malawi mwapanga bwanji kuvotera asavimbe amenewo tinene chilungamo chakwera wationesa manyapusa ndipo mulungu anamuyang'anira kumbali president wa soka uja president wa minyama ngati amene sinamuone ine yani asazabwereso ndipo chipani ichi cha MCP ichi cha magazi ichi chipani ichi chinakhesa mwazi ichi ndi chifukwa cha Malawi itaziona muzaka 5 ngongole akangongozana ukhaukha akati aphwese matayala ku parliament akati amenya anthu mulilongwemo nkumalesesa mademo a polisi akungoyang'anira kumaba mpaka na mafuta nkumaba mafuta ndithu anthu kumagona ma filling station ndikumatenga mafuta nkumakagulisa ku Tanzania anthu asoka wasazabwereso ndiye akati akafuna kulala tankumati boma ndilomwera atangongozana ndrama za nifi ino ya Malawi nkumayimbira manja nkumati boma ndiliti boma ndilomwera mulungu ali mukunama anthu aminyama ndifuna ndi achose kufuna kubere Nkulukuta